qhov peb ntshaw kom peb tau qhov zoo. Nyob rau yus lub neej ib tug ntseeg, yus khwv khwv rau qhov yus xav kom yus zoo tuaj. Peb yog ib pawg ntseeg, peb khwv khwv heev rau qhov peb xav kom peb pawg ntseeg be a better church. Tab sis qhov kev khwv peb yuav tau ib hnub yog li puas tab, hais tias koj lub npe tsis los npe los ua Txawj Cawv yog, right? I know your name Txawj Cawv, so kuv twb hnov hnov peb zaug li Txawj Cawv ces, so this time is clear. Txawj Cawv twb hu nkauj txog lub teb chaws tshiab. Peb txoj kev peb khwv khwv qhov peb ntshaw tshaj yog kom muaj ib hnub twg peb mus tau lub teb chaws Vajtswv pab pub rau peb. No peb twb ntshaw lub qhov zoo tshaj nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Qhov ntshaw tshaj yog muaj ib hnub twg peb tseem yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, tau lub cev hluas hluas, lub cev tsis khwv li nyob ntiaj teb no, tsis tau yug qaib ntxiv lawm no. Mus nyob ntuj ceeb tsheej ces nyob no thank God, praise Him eternally. Ces qhov ntawd yog qhov kev uas peb thiaj txaus siab khwv nyob rau lub ntiaj teb. Ua Vajtswv tsaug uas peb cov thawj coj thiab pawg ntseeg nej npaj tau ib lub ntsiab lus zoo heev txog caij hloov. Ces kuv xav tias qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb heev li. Peb yog ib tug ntseeg lawm, peb yeej yuav tsum tau hloov peb lub neej. Yus lub neej yog, txawm yog yus yog ib tug txiv tsev los yus lub neej yuav tsum hloov zuj zus, yus lub neej thiaj li zoo zuj zus. Ib tug niam tsev, ib tug tub hluas, ib tug ntxhais hluas, ib pawg ntseeg los xij peem, qhov kev hloov yog qhov kev koj thiab kuv peb yeej tsis tshua xav hloov. Rau qhov txoj kev hloov mas nws tsis yog ib qho yooj yooj yim. Thaum lub sij hawm koj tias pib hais tias kuv yuav hloov lawm, mas nws yog ib qho txhais tau tias yuav tau ua hauj lwm hnyav. Rau qhov txoj kev koj yuav hloov ib yam dab tsi tsis yog so easy. The easy thing, yam yooj yooj yim, leej twg los hloov tau. Tab sis qhov hloov tiag kom zoo tiag tiag, ces qhov ntawd yog qhov uas peb yuav tau ua hauj lwm hnyav tiag tiag. Ntau zaug yus yuav tau tso ntau yam tseg, ntau zaug yuav tau kawm yam tshiab, ces qhov hloov ntawd ces ntau zaug thiaj li nyuaj nyuaj koj thiab kuv peb tsis xav hloov. Tab sis thaum lub sij hawm koj thiab kuv peb tig los saib, txoj kev hloov yog ib qho tseem ceeb heev. Yus lub neej yuav nce qib yog hloov, yus lub neej yuav mus pab tau lwm tus yuav tsum yog yus hloov. Muaj ib tug tib neeg thiaj li hais tias, yog koj yuav hloov lub ntiaj teb no ces pib hloov koj lub npej ua ntej. You guys might see, so on Facebook, you know, this guy talk about, I want to change the world. He said, you want to change the world, change your bed first. Koj xav mus hloov lub ntiaj teb no, tab sis yog koj hloov tsis tau koj lub txaj, ces koj yeej hloov tsis tau lub ntiaj teb. So txoj kev peb tig los hloov yog pib ntawm yam me me. Thaum koj pib yam me me lawm, koj mam mus hloov tau yam loj loj. You know, so txoj kev hloov yog ib qho nyuaj nyuaj tab sis yog ib qho tseem ceeb. Ces peb cov uas hnub no nej muaj feem los nej pe hawm Vajtswv nej los ntaus drum, ntaus guitar. You might not know, peb cov laus thaum lub sij hawm peb tuaj txog teb chaws no, hloov los ntaus drum is so hard. Peb sib fight, you know. For example, people in Kansas City, people in Pennsylvania, lawv yog cov ib nyuag laus zog, lawv tsis nyiam lub drum, because the drum in for the Hmong people, thaum lub sij hawm koj hnov lub drum ces poog poog no ces zoo li lawv ntaus lub nruas tuag na. You know, Hmoob yeej tsis ntaus nruas until somebody die, los they hit the drum. Ces thaum lub sij hawm koj los pe hawm Vajtswv ces lawv ntaus lub drum no ces yus pheej hnov luag neeg tuag poog poog poog. They hate the drum. But we have to fight. Peb tias yuav tsum hloov xwb rau qhov peb yog ib tiam tshiab lawm na. Txhob mloog rau lub tuag mas mloog txog Vajtswv mas. Ces ua txog thaum kawg ces cov laus mam kam zuj zus, change zuj zus, change zuj zus. You know, thaum lub sij hawm peb change tau lawm, today is normal. We hear the drum, we don't hear the tuag. You know, so tej yam li no yog tej yam uas cov laus twb pib hloov, es hnub no peb cov hluas thiaj muaj feem ntaus guitar, ntaus drum, peb pe hawm Vajtswv, we can sing in Hmong, sing in English. Traditional song los tau, contemporary song los tau. Txoj kev hloov ua rau peb nce qib ib theem. Yog hais tias peb tsis hloov es tseem pheej pe hawm Vajtswv li thaum ub, ntaus piano tha ma da los sis lam lus xwb, nws tsis touch peb li lawm thiab. So that's why we need to change. So peb lub neej peb yeej paub txog caij hloov lawm, ces peb yuav tau hloov. Es txoj kev hloov ntawd yog ib txoj yuav ua rau peb lub neej nce qib loj hlob rau yus lub neej, yuav pab rau yus pawg ntseeg nce qib thiab loj hlob. Thaum lub sij hawm peb hloov, peb loj hlob, peb nce qib lawm, yus thiaj mus impact tau lwm tus tib neeg, yus thiaj mus pab tau lwm tus tib neeg. Ces yog yus tsis hloov ces yuav mus hloov tsis tau lwm tus. Kuv tig kawm nyob rau kuv lub neej kuv pom li no. Yus xav kom yus mus hloov lwm tus, impact people, you need to impact yourself first. Koj lub neej hloov li cas koj tsuas mus pab tau tib neeg zoo li ntawd xwb. Kuv mus ua xib fwb, thaum lub sij hawm mus ua xib fwb thaum luag hluas ces yus siv yus txoj kev qhia, yus txoj kev txawj. And a lot of time, I didn't see any result. Ua rau bother kuv, kuv hais tias ua cas yus siv zog qhia ua luaj. You know, I went to pastor Saint Paul Hmong Church for 7 years, khwv tiag tiag. Just like Sean just got out of Bible college, so exciting for ministry. Ces thaum lub sij hawm mus ces Sunday school los qhia, niam tsev los qhia, thiab the church so big, so peb muaj ob ntus pe hawm Vajtswv, preach two times, two sermon, same sermon, two times a week. So koj muaj tib zoo saib ces ib lub Sunday twg qhia about three to four times. Tab sis qhia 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 ua cas tib neeg tsis change li. Ua rau being a pastor, you preach a lot, you teach a lot, and nobody change, then it kind of be discouraged. Ces kuv thiaj tig rov qab los xav, kuv thiaj tig tias ua cas tib neeg tsis hloov ne? Ces kuv mam li tig rov qab los pom txog hais tias tib neeg yuav hloov yus qhia, tab sis yuav tsum live yus lub neej li lawm yus qhia. Tiam sis yog lub sij hawm yus qhia, yus mus ua yus lub neej li ntawd lawm, mas yus los qhia yuav much more power. Ces tom qab ntawd ces kuv thiaj li begin to change kuv lub neej. Kuv qhov begin to change kuv lub neej ces yog mus pom me nyuam yaus los nrog me nyuam yaus ua si, mus pom cov hluas los play with them, joke with them, laugh with them, mus pom cov pog laus los mus puag lawv li thiab. Ces thaum lub sij hawm yus mus ua li ntawd no ua cas lawv pom, o, xib fwb yog ib tug xib fwb tsis txaus ntshai. He's so gentle, so loving. Ces lawv hloov lawv tuaj lawm. Ces kuv mam li tig los pom txog, yes, peb yuav mus impact tib neeg, it start with us. Ces peb yuav tau hloov ntawd. Thaum hnub no kuv xav coj peb tig los kawm txog peb pawg ntseeg lub ntsiab lus txog caij los. Peb yeej pom txog qhov hloov zoo, tab sis kuv xav coj peb tig los saib lub caij twg thiaj yog lub caij we need to change. Change is good, but we need to change the right time. Lub sij hawm hloov yeej yog ib qho zoo, tab sis peb yuav tsum tau paub lub sij hawm tias peb hloov lub sij hawm twg yus thiaj li yuav tau hloov. Koj muab hloov ntxov dhau, nws tsis work. Koj muab hloov lig dhau, nws tsis work li thiab. We need to know the right time to change. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces thiaj yog ib qho pab peb. Thaum kuv xav coj peb tig mus saib plaub lub sij hawm, four different times, uas peb yuav tau tig los hloov. Thaum lub sij hawm peb pom cov sij hawm no lawm, ces nws qhia rau peb hais tias peb yuav tau hloov. Thawj thawj lub sij hawm